pastigliera, nò? Chì hè? Ma hè... Chì hè? Sì sempre in mezu. Oh. Enfin.